Үтүө күн буолуохтун, күндү мааны хахам дьоно ааспыкка бу иннинэ устуубар бу кэнники таххыбыт устуум иннинээҕигэ ыйытыыларга эппиэттиэм диэбитим, аны биир киһи бу айыылар тустарынан кэпсии түһүөҥ этэ диэбит этэ. Уонна ааспыкка устуубуппар эмиэ Кэтэһэрин биллэрбит этэ, онон бэйэм көрүүбүн тиэрдэ түһүүм бастаан бу устуум киириитигэр. Ити туһунан иһин хаста даҕаны суруйбутум. Анаан-минээн үөрэппитим диэн суох, бэйэм өйдөбүлбүн тиэрдэбин, ол иһин айыы диэн тыл бу оҥоһуллан таххыбыт, нууччалыы тылбаастаатахха творение диэн буолуон сөп. Эбэтэр айыы диэн буоллаҕына ылата тугу гыныы диэҥҥэ эппиэттиир. Кини дьайыыны көрдөрөр суолталаах буолар. Ол иһин буоллаҕына манна ылан сыныйан көрөбүт. Бу айыллыбыт айыылар олоҥхо этиллэринэн кинилэри иһиргэ олохтууллар. Үрдүкү үөһээҥи күүстэр. Онно тойон, хотун диэннэр бааллар. Ол олохтооччуларга тойон диэн буоллаҕына көрөр-истэр күүс диэн көрөбүн мин. Бу орто дойду олоҕун көрөр-истэр. Айыы диэн буоллаҕына көмөлөһөр күүстэр киһиэхэ. Кинилэр холобура Күрүө Дьөһөгөй айыы, Күн Дьөһөгөй айыы, Дьөһөгөй айыы диэн биһиэнник этэр буоллахпытына дьэ бу сылгыбыт игин көҥүлбүт, Ол онно сыһыаннаан бэриллэр хаачыстыбаларга кинилэр көмөлөһөр айыылар буоллар. Хотой айыы диэн бу үөһээ көтүү, көҥүл буолуу, үрдүкү турук, ону биэрэр айыы диэн. Киһиэхэ туругу биэрэллэр айыылар. Ол ону биһи өйдөөтөхпүтүнэ, ону аныйан көрдөхпүтүнэ, анаан-минээн үөрэтэн диэн буолбатах, Ким оннук этэр эбит, ким маннык этэр эбит диэн ону чинчийэн буолбатах. Бэйэтэ бэйэн искэр хайдах өйдүүргүнэн, хайдах ылынаргынан хүнньүн өйдөөн баран. Хас ойуун кыырыытын ахсын онноор бэл диэтэ хотон иччитин, тал иччитин араас-араастан ааттыыллар. Биһи билэбит аал уоппут иччитэ Хатан Тэмиэрийэ бырдьыбытык, хаалыыр чаанчык диэн онто саҕалаан баран үрдээх элбэх эмиэ аатынан ааттаан ыҥырарбыт баар. Онно киһи-киһи эмиэ ыҥырарыгар биир маннык канон диэн суох. Кэпсэтэригэр кини бу туругар хайдах тиийэн кэлэрэ, хайдах таххан кэлэрэ Ол улахан суолталаах буолар. Онтон хаан диэннэр бааллар. Дьылҕа хаан, одун хаан. Бу буоллаҕына киһи хаанын кытта ситимнээх, ити ДНК-тын кытта ситимнээх күүстэр диэн көрөбүн мин. Кинилэр биллэн туран киһи бу олоххо олоругар да улахан суолталаахтар уонна хааны кытта быһаччы ситимнээх буоланнар киһи дьылҕатыгар дьайаллар, киһи инникитигэр дьайаллар. Эн хааныҥ хайдаҕый даҕаны хааҥҥар ханнык хаачыстыбалар арыллан кэлэллэр да билин үөрэтэр дьон этэллэр киһигэр үрдээх үтүмэн үгүс өбүгэлэрин информацията олорор эбит буоллаҕына онтон хайата эрэ бу билигин дьэ үлэлии-хамсыы сылдьар таска биллэ сылдьар ол аата аныгылыы эттэххэ активнай диэн бу активнай биһи хаачыстыбаларбытын олоро оннук баар эбит буоллаҕына атыны эмиэ активациялаан биэриэхпитин сөп буолла дии. Ону алгыстарга, ыраастаныыга киһи бу бэйэтин кэтэх өйүгэр, ол аата подсознаниетыгар киирэр буоллаҕына, ол ол кэмҥэ кини арыллан кэлэр. Күүстээх эрдэргэ сырыттахха, сир киһиэхэ дьайар күүһэ наһаа улахан ити туһунан наука эмиэ этэр. Киһи мэйиитин кытта сир бу картата Оло быһаччы сибээстээх диэн. Ол аата биһи ханнык сиргэ тиийэбит даҕаны, мэйиибит араас-араастык үлэлиир, араас-араас кини бу участоктара бэйэлэрэ үлэлээн кэлэллэр, активнай буолаллар. Ол быһыытынан буоллаҕына киһи айаннаатаҕына, айан диэн эмиэ ити ай диэнтэн таһаарбыттар дии өбүгэлэрбит. Уопсайынан саха тылын ылан көрдөхпүнэ эмиэ хайда эрэ бу киһи маннык уустук тылы айан таһаарара, бэйэтэ толкуйдаан таһаарара наһаа уустук буолуо дии саныыбын. Кыаллыбат да суол курдук көрөбүн. Хайдах эрэ үөһэттэн бэриллибит тыл курдук көрөбүн. Тоҕо диэтэххэ, наһаа улахан бурдук хитимнээх. Билигин биһи чинчийэн үөрэтэр кыахпыт онно сүрдээх татым. Тоҕо диэтэххэ, оннук систиэмэлээх үөрэтии суох. Үөрэтэр буоллахпына тыл тутулуун игин дьэ бу наука өттүнэн үөрэтии баар, онтон буоллаҕына бу дьиҥнээх ис суолтатын көрөн, дорҕоон күүһүн, дьүөрэлэһиитин, биир тыл олоҕо хас да тылга хатыланан араас-араас суолталанарын, ол суолтата эмиэ дорҕоон киирэн биэриитинэн уларыйарын, ини хайдах даҕаны бу Эбэтэр биһи өбүгэлэрбит оччо айылаах өркөн өйдөөх, сүрдээх сылык көрүүлээх дьон эбиттэрэ дуу. Дьону билбит суох гынан баран мин манан этиэхпин баҕарабын саха тыла наһаа ураты тыл диэммин. Хайдах даҕаны эргитэн-урбатан толкуйдаан көрбүт иһин бу аҥардас дорҕооннорун дьүөрэлэһиитэ уонна дорҕоон оонньооһуна Дорҕоон ис түгэхтэн таххыыта, түҥ былыргы дорҕооннор ис түгэҕиттэн таххыыллара, иччини уһугуннарыылара бу үрдэ улахан күүстээх. Аны киһи хайдах даҕаны сөҕөн-махтайан Олох ис дьиҥин кыайан тиэрдэр кыаҕа суох дии. Дьэ мин көрүүм ити курдук, бэрт кылгастык ити айыылар тустарынан. Итиннэ биллэн туран оттон киһи үлэлиир-хамсыыр кэмҥэр ыйан дьэ бу атын турукка киирдэххинэ бу видеостар турук диэн атын буоллаҕа дии. Биллэн туран иһин биир киһи Кэнники дьон көрөллөрүн игин билэр. Ол иһин хайда эрэ сөпкө эппит, сөпкө тиэрдибит киһи диэн санаалар хаһан баҕарар элэс гынан ааһаллар. Инньэ гынан һин биир эн бу киһини кытта биир-бииргэ үлэлии сылдьарын курдук буолбатах, айылҕаны кытта биир-бииргэ тахсаҥҥын алтыһарын курдук буолбатах. Манна һин биир атын турук, атын оҕус турук буолар. Манна өйдөбүллэри биэрэбин. Ону этэ сатыыбын, онтон өйдөбүллэртэн тирэх ылан киһи бэйэтэ дьарыктанан, киһи бэйэтэ сайдан, үлэлээн-хамсаан киирэн барыахтаах. Манна билигин өйдүүр эрдэхпинэ, үлэлиир-хамсыыр диэн эппитчэ өйдөөн кэллэхпинэ, бу Эдьигээнтэн кэллэхпинэ Барыы-кэлии арыый намыраабытын кэнниттэн сарсыардааҥҥы дьарыктары ыытыахпын баҕарабын, медитация дьарыктарын. Турукка киирэн үлэ чааһын иннинэ сарсыарда алтан-артан дуу, сэттэттэн дуу кэлэн киһи өйө-санаата уһукта илигинэ бу динамическая медитация диэн уонна чакровое дыхание диэннэр бааллар, чакранан тыыныы диэн. Ол оннуктары оҥорор сарсыарда оннуктары оҥордоххо киһи туруга олох уларыйан иһэр. Киһи ойбонноро арыллан, киһи бэйэтин ис күүрүүтүн таһааран, ону биир эмит 5-6 хонукка муҥ хаатар оҥорбут киһи диэн тохтообокко, дьоҥҥо онтон түмүктүүр семинар оҥорбут киһи диэн санаа киирбит ыраатта. Ону баҕалаах буоллаххытына бука диэн комментарийга суруйун эбэтэр биһини кытта да билсиҥ. Кэргэним Феврония нүөмэрин билэргит буолуо. Үгүс сылдьар дьон онно суруйтараҥҥыт онно кинини кытта сибээстэһэн кэлээччигит. Ол онно суруйуоххутун сөп хаһан буоларый, хайдах быһыылаах буоларый диэҥҥит. Ити өйдөөбүччэ этэбин. Билиэн буоллаҕына дьэ бу билиҥҥи бириэмэбит туһунан кэпсэтэ түһүөххэ. Манна анаан-минээн ону устаары гыммытым. Ол, ол туһунан кэпсэтэ түһээри тоҕо диэтэххэ санаалар киирбиттэрэ. Бэҕэһээ, бэҕэһээ Эдьигээҥҥэ көтүөхтээх этим. Ону тардыллан антах халлаан туруга мөлтөх диэннэр Бүгүн эмиэ бу кэтэһэ сылдьабын, эбиэт чугаһаан эрэр, эбиэт кэнниттэн көтүөх курдук буолла. Ону кэтэһэ таарыйа ынньаммычча гин арый даҕаны ону-маны ырытан, сылыктаан, толкуйдаан ылбычча билиҥҥи кэм туһунан кэпсэтэ түһүөхпүн баҕарабын. Бу туһунан киһи Эн балай даҕаны элбэхтик кэпсэппиппит биһиги. Онно тугу хаҥан этээри гынабыный диэн. Саҥа буолбатаҕа буолуо баҕар, ол гынан баран арыый дириҥэтэн, арыый даҕаны алаппыйан көрө түһүөхпүн баҕарабын. Ыксааман, ыксаабакка, тиэтэйбэккэ, холкутук олорон эрэн истэргит буоллар ордук буолуо этэ. Билигин киһи куруук ыксыы сылдьар. Аны билэбин, сорохтор бу миигин бытаанна хаҥарар диэннэр скороһын түргэтэтэн баран истэллэр. Ол эмиэ ыксалта таххар. Киһи ис туругар болҕомто уурар буоллаҕына, онно хайаан даҕаны анаан-минээн бириэмэ аттарыан наада. Дьыала быыһыгар диэн буолбакка, ханна эрэ иһит сууйа сылдьан, таҥас өтүктүү сылдьан эҥин истиэххэ сөп. Бу кэпсээннэри ол гынан баран олох дьиҥин, олох ис дьиҥин ылынар туһугар киһи хараҕын симэн олорон, холкутук олорон иһиттэҕинэ, оччотугар быдан тиийимтиэ буолар. Ону да билбэтим, биллэн туран бу YouTube нөҥүө биэрэр уустук буолуо. Сөп, ыксааман. Билиҥҥи кэммит уратыта диэ. Билиибин-көрүүбүн бар дьоммор аныыбын диэн тэрээһин бу Дьокуускай куоракка хаҕаланан баран Майаҕа буолла, ааспыт өрөбүлгэ үрдээх дьон кэрэхсэбилэ, интириэһэ бу бэйэни сайыннарыы диэн эйгэҕэ. Урукку өттүгэр холобура кыһалҕалаах эрэ киһи дьэ бу уйулҕа үлэһиттэригэр онно сылдьар гин эбит диэн өйдөбүл баар буоллаҕына, билигин букатын уларыйан атын эйгэ үөскээн кэлиэхтээх. Ол аата төттөрүтүн ситиһиилээх киһи бэйэтин сайыннарыан, салгыы сайыннарыан баҕарар киһи, туохха эрэ дьулуһар киһи, ол киһи дьэ ис эйгэтин кэрэхсээн, интэриэһиргээн онно үлэлэһиэхтээх. Урут били өйбүт-санаабыт арыый татым буолан, кыһалҕаҕа эрэ ыллардахпытына, оччоҕуна бэйэбитин өйдөөн көрөр эбит буоллахпытына, билигин төттөрүтүн кыһалҕа кэлиэн иннинэ үөрэ-көтө сылдьан, астына-дуоһуйа кыайа-хото сылдьаҥҥын, өссө тугу эрэ дьоҥҥо-сэргэҕэ биэрбит киһи диэн, өссө тугу эрэ үчүгэйи оҥорбут киһи диэн Өссө байбыт киһигин диэн буолбатах чэ холобура. Ол байан баран, байыы эмиэ араастаах буолар биллэн турар. Баайыҥ дуол буолан хаалыан сөп, көҥүлү биэриэн сөп. Эн көҥүллүк ананар буоллаххына. Эбэтэр байдаххына оттон ааккын билбэт буола куттанан баайбын дуолбун сүтэриэм диэн түргэнник ыһан тоҕон ду хайдах дуу чэ араас буолар иннэ киһи сыһыана. Ол иһин бу сайдыыга аныгы билиилэр-көрүүлэр сайдыыга тиэрдиэхтээхтэр. Билигин араас тэрээһиннэр буолаллар. Сорох тэрээһиннэргэ саастаах оҕус дьон кэлэн бараннар бэйэ-бэйэлэрин арбаһан, бэйэ-бэйэлэрин бэйэлэрин сороҕор мин ону оҥордум, маны кыайдым диэн кэпсииллэрэ. Били хайдах эрэ ыйааһыннаах курдук буолан көстөн дьон сэргэнньигэр туран болҕомто ылан, онон астынан тарҕаһаллар эмиэ баар суол. Ол гынан баран ити эргэрэн эрэр. Ону өйдүөхпүтүн наада. Дьон интэн хал буолар, салҕар. Урукку тыын, урукку быһыылаах майгылаах мунньахтар кинилэр билигин бэйэлэрин суолталарын сүтэрэн арыый даҕаны хайда эрэ дьиҥнээх уонна баҕар сорох киһи өргөниэ хайдах ол анарааҥҥы дьиҥнээх буолбатах дуу диэн холобура киһи бэйэтин бэйэтэ арбанар эбэтэр наһаа олох маннык кытаанах тутуллаах мунньахтар ити дьиҥнээх буолбатах. Иннэ киһи өй-санаа таһымыгар баран хаалар, өй-санаа туругар. Оччоҕуна дьиҥнээхтик кутун-сүрүн арыйбат. Ол иһин буоллаҕына дьэ бу сахалар биһиги бу билигин бу буолбут тэрээһиннэр курдук тэрээһиннэргэ тардыһабыт. Онно сылдьаммыт дьиҥнээх бэйэбитинэн буоламмыт, эн-мин дэһэн кэпсэтэммит. Онно биир эмэ киһи холобура мин дэммит киһи тиийэн кэллэҕинэ, киниттэн дьон дьалты туттар. Тэйэр. Тоҕо? Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына билигин кэмэ-кэрдиитэ уларыйан дьон туһалааҕы ылыныан баҕарар бэйэтигэр. Тугу эрэ туһаныан баҕарар, ол иһин кэлэр. Киһи айылҕата оннук. Хайа баҕарар ноор доҕордоһор буоллаххына, тугу эрэ туһанар буоллаххына доҕордоһоҕун. Эс, мин доҕорбуттан тугу да туһаммаппын. Кини миэхэ аҥардас баара үчүгэй диэҕин эбит. Ол аата баара үчүгэйэ, ол аата эмиэ туһанар буоллаҕын дии. Таата киһи биир бэйэтигэр барыстаан көрөр, хайа өрүттүн эргитэн, духуобунай дуу эбэтэр материальнай дуу өттүн таһымыттан көрөн, киһи бэйэтин таһымыттан көрөн араас барыстаах өттүн көрөр син биир. Туһалааҕын булаһатыр. Оҥоһуубут оннук. Ол иһин билигин кэм уларыйан, информация наһаа элбээн, аны бириэмэ татым буолан, бириэмэ кирэтиһиитэ. Билэҕит буоттатым мунньахтарга кэллигит даҕаны онно тута этэллэр дии. Бириэмэ татым, бириэмэ аҕыйах, онон дьэ олох кылгастык этэҕит, үс мүнүүтэ, биэс мүнүүтэ, уон мүнүүтэ, муҥутаан 15 мүнүүтэ. Тугун элбэҕэй диэн буолар, 15 мүнүүтэ буоллаҕына. Ол аата биһи наадалаахтан наадалааҕын, сүмэтиттэн сүмэтин, чөчөгөйүттэн чөчөгөйүн буламмыт ону биэрэргэ үөрэниэхтээхпит. Дьон бириэмэтин ылбакка, ол аата киһи бэйэтэ сөбүлүүр киһитин истиэхтээх. Ону биллэн туран, атын эйгэтэ эмиэ баар, аралдьыйыы эйгэтэ диэн. Киһи араас информацияны истэн-истэн баран, бу билигин информационнай өттүнэн биһи наһаа ноҕуруускалаах бириэмэ олоробут. Уонна быһаарыныы ылынабыт, сотору буола-буола. Урукку курдук буолбатах. Урут холобура барыта олохсуйбут эбит буоллан, олоҕун чиҥ, отуора хамсаабатах Отуора оннугар олорор. Ол иһин буоллаҕына сарсыарда ойон турдуҥ, оһоххун оттуохтааххын, тигинэччи оттон биһэн бараҥҥын, онтон көрөҥҥүн бачча бириэмэ аһабыахтааххын. Ону барыта олохсуйа хаалар, хаалар. Биирдэ эмэтэ ол сылдьаҥҥа ханна эрэ улуус киинигэр, оройуон киинигэр массыынанан баран кэллэххинэ, онно кыратык хамсаанылар отуоруҥ. Ол иһин инник олохсуйбут олохтоох дьон билигин улаатыҥҥа олоробут. Үрдээх олох атын. Биир күн атын күннэн хатыламмат. Уларыйа турар. Онно эн быһаарыныы ылынаргар тиийэҕин. Дьэ, холобура, үгүс киһи билигин офиска буолбатах дьиэтигэр үлэлиир. Онтуон олох атын эйгэ. Онно эмиэ сүрдээх элбэх быһаарыныы ылыныах. Инньэ гынан буоллаҕына бу бэйэн өйүҥ-санааҥ, ис уйулҕаҥ сылайаллара сүрдээх элбэх. Онтон бұл таска көстүбэт аны. Мин дьону кытта үлэлиир буоламмын билэбин. Дьон үксэ билигин сылайан сылдьар. Туох да үөрбүт-көппүт сып-сырдык эрэйдээх дьон буолаллар, истэрин киирэн көрдөххүнэ буола сылаа бөҕөтө сылдьар буолар. Тоҕо оннугуй? Тоҕо диэтэххэ бу биһи күннээҕи олохпут маннык хамсыы турар. Оннун булбакка хамсыы турар. Ол хамсыы турар кэмигэр биһиги хайдах даҕаны Олон нус-хас, чуумпу буолар кыахпыт суох. Ол иһин дьэ билигин араас уйулҕа үлэһиттэрэ, уйулҕаһыттар, араас айылҕанан үлэлиир дьон элбээн иһэллэр. Ити куһаҕан буолбатах, ити үчүгэй. Ол гынан баран, биллэн турар, туох барыта төттөрү өрүттээх. Иннэ олорсоннор хаччы оҥоруохтарын баҕалаах иһин дьон киирэн кэлэллэр. Онон мин тугу этээри гынабыный? Билигин олох атын кэм кэллэ. Урукку курдук буолбатах. Киһи хайаан даҕаны бириэмэ булан аттарынан бэйэтэ сайдарын туһугар үлэлэниэхтээх. Биир сиргэ туран хааллын даҕаны олох ону бырастыы гыммат, алы гыммат, ылан быраҕан иһэр. Тоҕо диэтэххэ, билигин бу киһи аймах быһаарыылаах кэмигэр тоҕо эрэ өттүн манна этитэллэрэ бүтэһик кэмигэр диэн этэллэр. Ону эппэппин чэ. Этэн кэбистим буолан баран. Быһаарыылаах кэмигэр үрдэ улахан маны ыраастаныы, ол аата сайдыылаахтан сайдыылаах иһин биир кыыл сокуона ханна да барбат. Кыыл сокуона орто дойдуга иһин биир ханна даҕаны күрэнэн хаалбат. Сайдыылаахтан сайдыылаах, кыахтаахтан кыахтаах ол таххан иһиэхтээх диэн. Мөлтөх буоллаҕына иһин биир хаалан иһиэхтээх. Ону билигин үчүгэйэ диэн ол онно хара күүс буолбатах. Ол онно бу албын түөкэй буолбатах, арыый атын уларыйар кэмэ кэллэ. Ол аата киһилии быһыы-майгы, дьиҥ кырдьыксыт буолуу, Эҥин диэбит курдук араас киһи хаачыстыбалара инники күөҥҥэ таххар кэмнэрэ кэллэ. Ону сөп түбэһиннэриэхтээхпит биһиги. Ити хайдах даҕаны киһи билигин хаарбахтыыр кыаҕа суох, ити барытын көрдөрөн иһэр олохпут. Хаамай үрдүкү биһи турукпут көҥүл диэн, ис көҥүл баар буолуохтаах. Ол көҥүлү булар туһугар киһи саҥаттан куттаныһыахтаах. Саҥа, туох эрэ саҥа тиийэн кэлэригэр, олоххор саҥа тиийэн кэлэригэр. Онно эн куруук бэлэм аһаҕас буолуохтааххын. Ону киһи куттанар. Тоҕо диэтэххэ биллибэт буоллаа дии. Биллибэт уонна ханнык эн туруккун арыйыаҕын ону билбэккин. Ону турукпутуттан куттанабыт. Ол буолар быһыыттан майгыттан буолбатах маны үчүгэйдик өйдөөн истиҥ. Тоҕо диэтэххэ, бу үрдэ улахан уолталаах. Биһи ол буолар быһыыттан майгыттан куттаммаппыт дьиҥинэн. Биһи испитигэр хайдах буолуо диэн ис баастарбытын былыргы өбүгэ араас ыар тыынын онно арыйан биһиэхпит онтон куттанабыт. Ини үгүс киһи өйдүүр, үгүс киһини билэр. Ол иһин буоллаҕына Иннэ биһиги букатын атын көрүүлэнэммит аһаҕас буолуохпутун наада. Саҥаттан саҥа кэллин, олохпут биһитини үөһэ аллара туруордун. Онтон куттаммакка, онтон толлубакка, онтон саллыбакка. Хайдах гыныахпыт? Наай гыннарыта бэйэбит өлүөхпүт. Өбүгэбит инньэ диэн этэн биспитэ дии хаһан эрэ. Ол курдук отто олохпут устун баран иһэр буолахпыт. Ону киһиргээн игин диэн этии буолбатах. Биллэн туран өлөр өлүү киһи хайа баҕара киһиэхэ тиийэн кэллэҕинэ күн сырдыга күндү. Киһи оттон-мастан тардыһан ото олоҕун бэрт кылгастык да буоллар уһата сатыан баҕарар. Ол гынан баран киһи сылдьарын тухары көҥүл буолуохтаах. Ис көҥүлүн тутуохтаах. Маны ис көҥүл диэн өйдөбүлгэ билим үрдэ улахан болҕомто уураммыт. Ол болҕомтону үчүгэйдик илдьиритэн, ырытан хас биирдии киһи өйдүүрэ эбитэ буоллар диэн мин баҕа санаалаахпын. Бу тас көҥүлү кытта туох да сыһыана суох. Ис көҥүл буолуу диэн бэйэ бэйэти киһи бэйэтэ бэйэтиттэн куттаммат буолбут. Туохпун эрэ арыйан кэбиһиэм диэн биһи онтон куттанабыт. Олору эр киһи олорор ойоҕо тиийэн кэллэ туох эрэ диэн эттэ. Ол эппитигэр кини бааһын таарыйтарар, иһигэр баар бааһын, оҕо эрдэҕинээҕи бааһын, эбэтэр өбүгэтиттэн кэлбит бааһын. Инньэ гынан туотун көмүскээн оргуйа түһэр. Туох диигин дуо диэн буолар. Ону дьиҥинэн кини ол бааһын таарыйтарбыт буолан онтон куттаммакка, ата таарыйда да таарыйдаҕа дии. Ону аһардарга онтон ол Таххан кэлбит бу ыар тыынтан онтон куттаммакка ону ыытыахтаах. Ини аһатыырга үөрэниэхтээхпит биһиги. Ону биһи охсуһан киирэн барабыт. Ол хараҥа испитиэ баа хараҥаны көмүскээммит. Оччо көҥүл кэлбэт. Оччо куруук тас эйгэттэн тутулуктаах буола турар. Ол иһин дьэннибит диэки баран иһиэххэйин дириҥ өйдөбүллэри өйдөөн ылынан иһирдьэ киирэн Дьикти кэм кэллэ билигин. Ол улахан хамсааһыннар буолаары тураллар. Уонна барыта оттон киһи үтүөнэн, сырдыгынан сылдьар буоллаҕына, туох даҕаны куһаҕана суох. Дьиктини көрүөхпүт. Ол иһин иннибит диэки баран иһиэххэ. Этэҥҥэ буолуҥ.